Tuzing caan ah ka chimmi Baibal cacang hi tukum HBC nih tlang nan i tarmi kha ka rak rel lai. Luka thawngṭha dal nganak caang linak in khan caang 11 tiang ka rak rel lai. Luka thawngṭha dal nga caang linak khan ka rak rel lai. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Ti thuhnak lei ah khan na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭulmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnik aa zal. Cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zoh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an senh hna. An khah tuk caah lawng cu an pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk aa bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Amah le a sir i a ummi hna cu an tlaihmi nga kha a tam tuk caah an khuaruah a har. Simon hawile hna, Jeim le Johan, Zebedi fapa hna zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam cun an um. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang hna lai, tiah a ti. Lawng cu tikam ah an hnuh i zeizong vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zulh. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak u sih. Sing. Tuzing caan tiang nunnak, damnak a kan pe i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian cungah le tuni caan ah nan hmaika dir khawhnak dingah caan a ka petu ṭuanvo ngeitu nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. He nihin ni kan chan kan zoh a si ahcun COVID-19 ruangah vawleicung pi ah lungretheih a lawkchong vansau in a ummi tampi kan hmuh hna. Cu pinah zeitluk in dah Laimi hrimhrim cu thinphang thlalau ngaingai i ummi minung kan si hna i hi lio caan i nan tlangtar hi aa keih ngaingai rua tiah ka ruah. Pathian he thuk deuh in kar kan hlannak ding le kan zumhnak ah hram fek tein hram tampi thla in kar kan hlannak dingah hin a biapi ngaingaimi tlangtar a si. Cathiang kan hmuh bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna khual an tlawnnak hmun in an rak tlun hnuah hihi kong hi a chuakmi a si. I Jesuh chan lio ah cun COVID-19 cu rak um lo natein Jesuh Khrih zong kha Nazareth khua ah thawngṭha a rak chim len lio ah khan biakinn kharkhenh te hna kha a rak tong ve. Biakinn tapuah an rak khar tikah hmunhma a rak ngeih lo tikah Pathian bia chimnak hmun ah khan Peter nih aa citmi lawng kha hmang in pulpit ah ser in Pathian bia kha a chimhnak hna a si. Biakinn khar khan pumh ti lonak hmun ah caan zeimawzat kha Jesuh zong kha a rak hmang ve i ni ni kan chan zoh tikah hin sang pumh te hna khar chan ah hin hi thil hi kan hmuh vemi kan ton vemi a si. Hika rili kan zoh a si ahcun Galilee rili tiah zong in a cheu nih cun an auh. Tiberias ti zong in an auh i Gennesaret ti zong in an auh. Cun a cheu nih cun Gennesaret ti zong in an auhmi rili a si. Hi rili hi a sau a tung kan zoh a si ahcun a tung hi meng 33 hrawng si dawh a si. A vang hi meng 8 hrawng si dawh a si. Jesuh Khrih chan lio ah hin ngatlai hna hi tampi an rak um i hika zawn i Galilee tiah zong a cheu nih an auhmi, Tiberias ti zong an auhmi, Gennesaret ti zong in an auhmi hmun hi khua pakua nih rak tohmi tili a si i nga zong hi a thaw khun tiah an ti. Cucu zei ruangah dah nga hi a thawt khun kan ti a si ahcun cuka tili a rak i semnak cu Jordan i ti thiang te a rak luangmi a si. Vawlei tang in ti a putmi kanmah Laiholh kan zoh a si ahcun kan chim a si ahcun tifir kan ti lai cu a kik ngaingaimi ti in a chuakmi cucu Galilee rili ah a rak i fonmi ti in nga tampi an tlaihnak hmunhma a rak si. Cu ahcun cu nga cu a thaw deuh hrimhrim tiah an ti. Cu nga cu a thawt deuhnak cu ti a kih tikah cuka hmun i nga kan zuar ti a si ahcun minung tampi nih an rak cawk duh hna. I a fawinak kan chim a si ahcun nga kan zuar an zuar zongah ti mit nga vun ti ahcun a thaw deuh lai ti kha kan ruahmi a si. Cun nga kha Kawl lei in a rak rami a si hmanh ah timit nga tiah kan hlen ahcun thaw deuh in a cawmi zong tampi kan um kho. Cu zei ruangah dah si kan ti a si ahcun a kihnak hmun i nga tlaihmi kha minung tampi nih a thawtnak an theih caah Galilee tili i rak tlaihmi nga hi minung tampi hna nih rak cawk duhmi hmun a si caah ngatlai tampi hna hi kaa dang hmunhma i nga va tlaihnak in Tiberias ti zong a ummi, Galilee ti zong i a ummi, Gennesaret ti zong i a ummi ti ah hin minung tampi hna hi ngatlai an rak umnak kha cucu hramthok te ah vun chim ka duh. I Jesuh chan lio ah hin ngatlai hna hi minung 230 hrawng hi an um tiah an ti. Cu ahcun timbaw hi minung pakhat ah timbaw pakhat ah hin minung pathum asilole pali tiah hin an um hna ti kha kan hmuhmi a si. Minung pakhat pahnih lawng in nga kha rak tlaih a rak si lo. Timbaw pakhat ah minung pathum asilole minung pali in an rak um tikah cun cu lio i sur an la sur lai lei ah cun sur tiah kan hei ti cun lengkhang kan ti lai cu. Cu an hmanmi cu a saumi pi si i period A tung kha pe riat a si i a vang kha a saupi pe 300 hrawnghrang a si ti kha Bible scholar pawl nih cun an langhtermi chungah kan hmuhmi a si. I nihin ni kan hmanmi holh in kan chim a si ahcun lengkhang saupi kha rak hman dawh an si. I minung tampi hna an sining zoh tikah hin ngatlai hna hi zei ruangah dah Bawi Jesuh nih a chawnh duh khun hna hnga ti hi keimah le keimah zong hi bia kaa hal lengmang. Cun kan relmi chungah kan hmuhmi cu zeidah a si kan ti ahcun ngatlaih ngatlai hna minung pali hna kong zong kha kan vun hmuh chih. Zei ruangah dah ngatlaimi hna thengmang sinah Bawi Jesuh hi a kal duh hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Warren Wiersbe timi pa nih cun ngatlai hna cu te teiman a thlumi an si tiah a ti. Ngatlaih hi teiman thluknak tal loin nga tampi tlaih khawh a si lonak kha a langhter. Cucaah cun Bawi Jesuh nih zei ruangah dah ngatlaimi hna teiman a thlumi hna sinah hin aa langh duh hnga kan ti a si ahcun nini kan vawlei cung sining zoh tikah minung tampi hna hi kanmah le kan rian cio ahcun teiman a thlumi zong kan um lai nain Pathian rian ah teiman a thlu lomi minung tampi um khawh kan si. Jesuh Khrih nih cun ngatlaimi hna sinah zei ruang thengmang dah aa langh kan ti a si ahcun zan khuadei te nga hmuh duh i zan khuadei te teiman an thluknak kha cucu philh awk a ṭha lomi a si. Nini kan sining pakhat cio van i chak hna usih Pathian rian ah teiman kan thlu maw? Kanmah chawva hmuh duhnak ahcun teiman kan thlu ngai men ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian ca zeitluk in dah teiman a thlumi kan si kha pakhat le pakhat kan nunnak kan i check dingah hin a biapi ngaingaimi a si. I Carlier timi pa nih a langhtermi pakhat cu zeidah a si tiah cun vawleicung thilri hi fawi tein ngah khawhmi an um lo ti. Vawleicung thilri kan timi hna hi teiman thluknak tel lo in ngah khawhmi a si lo ti. Pathian rian kan ṭuannak zongah hin teiman thluknak tel lo in Jesuh Khrih phuan khawh a si lo ti khi a langhtermi chungah kan hmuhmi a si. Minung kan sining pakhat cio kan vun i hal ding ah hin a biapi ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun teiman thluknak a um lo a si ahcun thil ṭha tampi hmuh khawh a si lem lo. Caan saupi zong a nguh kho lo. St. Francis de Lasses timi pa nih ca a ṭialmi pakhat ka uar ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun teiman thluknak hi amah tein a rami a si lo ti. Minung kan ṭhawnnak in a rami a si lo ti. Pathian ṭhawnnak in a rami lawnglawng hi a si ee tiah ti. Pathian rian kan ṭuannak a teiman thluknak hi minung sinak in cun Chikkhat caan khat te lawng khi a chuak kho ti sihmanhsehlaw Pathian sinin a rak rami zumhnak in a rak rami teiman thluknak cu caan saupi a nguhmi a si tiah a ti. Nini Khrihfa hna zumtu hna Khrihfa upa kan si zong nupa kan si zong mino upa kan si zongah Pathian rian ah zeitluk in dah teiman kan thluk ti hi i hal dingah hin a biapi ngaingai. Ni nih Pathian rian kan ṭuannak ah kum zeimawzat a ṭuanmi tampi kan um lai. Sihmanhsehlaw mi nunnak a thleng kho lomi tampi kan um kho men. Zei ruangah dah cucu a si khawh ti si ahcun teiman thluknak ngeih loin Pathian ṭhawnnak aa phuan khawh lonak kha cucu ngatlai hna an sining an nunning in kan hmuh khawhmi a si. Peter le a hawile cu teiman thlu ngai in zan khuadei sur an chep asinain an tlai lo ti kha kan hmuhmi a si. Teiman thluk ngai nain tlaih lo khi a fak ngaingaimi a si. Mino hna nih timit ah tiva kan kal a si ahcun a cheukhat cu nuamh duh ah tiva a kalmi nih zeitik hmanh ah nga an phor bal lo. Sihmanhsehlaw nga ruah bak ah kalmi nih cun nga kha tlaih lo in an um fawn lo. Cucu Khrihfa kan nunning nihin ni kan sining zongah hin pakhat cio kan i check ding ah hin a biapi ngaingai. Taluk pawl nih phungthluk an i ngeihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun teiman thluknak a um ahcun tlang nganpi hmanh khi chimh khawh a si tiah an ti. A hme tete in kan chimh kan chimh lengmang a si ahcun tlang a nganpi hmanh khi chimh khawh a si ko ee tiah an ti. Pathian rianṭuannak zongah hin teiman thluknak tel lo in cun khuaruahhar thil hi tuah khawh a si lo. Minung kan sining ah hin pakhatnak ah Peter le a hawile hna nga an tlaihnak ah kan hmuhmi cu teiman thluknak kha aa telmi a si. Cu teiman thluknak cu phundang kan chim a si cun lungsaunak kha a si. Harnak, ngaihchiatnak, mitthlitlaknak kan ton lio cu amah zongah ṭihphannak in kan khah lio caan zongah hin lungsau tein le teirial te i rak nun khawh zong hi a biapitnak kha hi Baibal cacang nih hin a kan cawnpiakmi a si. Zei thil kan ton poah, zei thil kan tuah poah lungsaunak hi a biapit ngaingainak kha hi Baibal ca zong nih hin a kan cawnpiakmi a si. Peter le a hawile hna kha lungsau ngaingai in zan khuadei ngatlaih hi a har ngaingaimi a si. Mithiang Augustine nih cun zei bantukin dah a langhter tiah cun lungsaunak, thinfualnak hi te fimnak hi a hawikom a si tiah a ti. Zei thil kan tuah poah lungsau te le zei thil kan tuah poah teiman tluknak rak ngeih hi fimnak hi a hawikom i nunpi kha a si ti kha a langhter. Cu zei bantuk ah dah kan hmuh rih tiah cun Mithiang Gregory nih Gregory I nih cun zei bantukin dah a langhter rih kan ti a si ahcun lungsaunak cu ti thil dang vialte lakah hin a hram bik a si ee ti. Thluachuah kan hmuhnak ding zongah teirialnak lungsaunak um lo a si ahcun thil ṭha thil lianngan hmuh khawh a si lonak kha cucu a langhtermi chungah kan hmuhmi a si. German pawl nih phungthluk an i ngeihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun lungsaunak cu a hram a kha tuk ko na tein a theipar a thlummi a si tiah ti. Zan khuadei an sur cheihnak kha lungsau tein thinfual tein teiman thluk tein nga an kawlnak kha cucu kan hmuh khawhmi a si. Pathian rian kan ṭuannak zongah hin hi nih a kan cawnpiakmi cu teiman thluknak le lungsaunak he in Pathian rian rak ṭuan kha cucu cu Baibal nih hin a kan cawnpiakmi Luka dal nganak nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cun a pahnihnak kan zoh ṭhan a si ahcun zeidah kan hmuh rih ti ahcun kan timi biafang a hman. Kan timi biafang a hmanmi ahcun zan khuadei kan tuah ṭi ko hna na tein ti kha a chim duhmi a si. Unity kha a chim duhmi a si. Pathian rian kan ṭuannak ah hawi he rian ṭuan ṭi khawh timi kha a rak biapi tuk. Ngatlai hna dirhmun ah minung pahnih, pathum, pali, pali hi tam deuh an um ti kha cucu Galilee ram i timbaw rian a ṭuanmi nga a tlaimi hna nih hin tam deuh cu minung pali duahmah hin a ummi an si. A cheu cu pathum zong in an um. Hika zawn te a biapi ngaingaimi cu Khrihfa kan sinak ah midang he rian ṭuanṭi khawh unity rak ngeih hi rak biapi ngaingaimi a si. I minung tampi nih an chim ṭheo tawnmi cu Laimi cu pahnih kan um ahcun kan ruahnak hi pathum a um ti kha kan hmuh tawn. I pakhat le pakhat rian kan ṭuanṭinak ah lungrualnak in rianṭuanṭi hi a theipar aa dawhnak kha hika chung zongah hin kan hmuhmi a si. I Genesis dal 11nak caang khat in caang kuanak kan zoh a si ahcun Babel inn sangpi sak duh ah lungrual ngai in rian an ṭuan natein a phichuak kha aa dawh lo. A phichuak kha a chia ngaingaimi a si. Cu ahcun zeidah a langhter duh kan ti a si ahcun kanmah lawng hi sangpin kan um lai i midang kha kan ke tangah kan chiah hna lai ti i lungput lungrual kha Baibal nih a duh lonak kha hika zawn ah hin a lang. Ṭhatlonak i lungrual kha Pathian nih a duh lomi a si i thil ṭha tuahnak i lungrual te i rianṭuanṭi kha Pathian nih a duhnak kha cucu lamkaltu dal nih cun lamkaltu dal kha caang 13nak caang khat in caang 13nak lamkaltu dal hnih caang khat in caang 13nak ah khan cucu kan hmuhmi a si. Cucu zei bantuk i lungrualnak kha dah kan zoh a si ahcun Peter nih Pathian bia a chim tikah minung tampi hna nih Pathian dawtnak an theihnak kha cucu zei ruang ah dah a si tiah cu mi vialte kha ruang tein sifak santlai lomi hna amah tein aa hliphuak kho lomi harnak nih a ṭemṭawnmi hna an harnak cu an i hliphuah khawhnak ding i thil ṭha tuahnak i lungrualnak kha Bawipa nih a cohlan ruangah Peter nih voikhat thawngṭha a chim hmanh ah minung 3000 leng Pathian dawtnak an rak theihnak kha a si. Nini zongah Khrihfabu chungah rian kan ṭuan tikah lungrual te i rianṭuan hi Pathian nih a duhmi a si kha kan nunnak ah kan i nunpi dingah hin a biapi ngaingaimi a si. Lungrualnak ngeih lo i rianṭuan mah duh paoh i a peumi cu thil tlamtling khi chuahpi khawh a si tawn lo. I Laimi zong nih phungthluk ah kan i ngeihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun caw zong khi hawi sinah aa kawp lomi amah dangte ummi cu cenghngia nih a seh hna ti kha kan nu le kan pa zong nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu a hmaan taktakmi zong kha a si. Lungrual te i rianṭuanṭi hi Baibal nih a kan duhpiakmi a si kha. Peter le a hawile hna kha lungrual tein zan khuadei ahohmanh ngut tak lo i lungrual te rian an ṭuannak nih khan cucu Bawi Jesuh Khrih lung tiang hmanh khi a va suk khawh. Lungrual te i rianṭuan a rak biapitnak kha cucu ngatlai hna nunnak chung zongin kan hmuhmi a si. Cun ngatlai hna an lung an i rualnak kha zei bantuk he dah kan hmuh ti si ahcun harnak an ton zongah an tong ṭi. Mi pakhat kha a timbaw a rawh a si cun cu timbaw a rawkmi a si ahcun a dang a rawk lomi nih i chanh kha a si. Cu zei bantuk ah dah kan hmuh rih ti ahcun nga tampi an tlaih tikah cu an nga tlaihmi kha tlaih kha an i bawm i cuticun an i hrawmnak zong kha kan hmuhmi a si. Pathian rian kan ṭuannak ah mah te lawng in peu awk a ṭha lo. Mibu ah rian kan ṭuannak ah mah te lawng in ṭuan awk a ṭha lomi thil tampi a um. Biaknak dang hi rianṭuan zongah bu dang hi rianṭuan zongah mah lawng in peu awk a ṭha lomi thil tampi a um. Bawi Jesuh zultu hna, hika Peter le a hawile ngatlai hna sinin kan i cawn khawhmi cu lungrual tein midang he rianṭuanṭi thiam hi cucu Luke dal nga chungah hin kan hmuhmi a si. Cun zeidah kan hmuh rih ti cun caang nganak ah kan hmuhmi cu Bawi Jesuh nih Peter kha ti thuhnak lei ah nan ngah nan sur kha hei chep u tiah a ti hna tikah hika zawn ah a biapi ngaingaimi cu Pathian bia a ngaimi an si. Nawl a ngaimi an si. Khrihfa kan nunnak ah hin nawl ngaih hi a rak biapi ngaingai. I nisan ah tarin tam tampi kan rel nan hmuh dih ciomi a si. Zei ruang ah dah Italy ah minung tam tuk an thih tiah dothlatnak an ngeih tikah nawl ngai lomi tampi an um ti kha kan hmuhmi a si. Nawl ngaih hi raithawinak nakin a ṭhat deuhnak kha Samuel zong nih a langhtermi chungah kan hmuh. Peter le a hawile nih cun Jesuh nih tuah u a timi a nawl an ngaih tikah cun a bia an ngaih tikah cun cucu an tuah taktak tikah nga tampi an tlaihnak kha cucu kan hmuhmi a si. Minung kan sining ah minung tampi, Laimi tampi zong chimtu si cu kan duh dih cio nain ngaitu ṭha si hi aa tim lomi tampi kan um tawn. Laimi hi a chim cu kan thiam ngaingai, asinain zultu ṭha si le biangaitu ṭha si hi kan i tim tawn lo. Cucu ngatlaitu hna an sining i kan i cawn khawhmi cu nawlngaih a biapitnak kha hika zawn ah hin vun langhter ka duh. Idel timi pa nih ca a ṭialmi pakhat ahcun minung tampi kum hnih chungah hawikom neih khawh ding in aa zuam lennak chak na biapi deuhmi cu te mi bia an chim lio ah khan va ngai law zarh hnih chungah hin hawikom tampi an ngeihter lai tiah a ti. Minung sinak i kan rak i zuam lenmi nakin a biapi deuhmi cu mi bia an chimmi, Pathian bia an chimmi, mifim hna nih kan nunnak a himnak ca ding le hi bantukin COVID virus chung zong in kan nunnak a him khawhnak hnga ding caah a kan chimh a kan cawnpiakmi i nunpi zong hi rak biapitnak kha cucu kan nunnak ah a langh ve ding kha vun langhter chih ka duhmi a si. I David Squad timi pa nih a langhtermi pakhat ah cun zeitindah ti tiah cun Mi tetuai nih cun mi biachim an ngai duh lo te. Sihmanhsehlaw mipi pa nih cun mi pakhat nih bia chim tikah zeitluk in dah fimnak kaa lak lai, ka nunnak ah kaa cinken lai, kaa nunpi lai ti kha an i zuam tiah ti. Mi tetuai nih cun mi bia kha zei ah an rel lo i an ngai duh lo te. Sihmanhsehlaw mipi pa nih cun mi pakhat nih fimnak pakhat khat paoh a ngeih ve ti kha an theih zungzal tiah ti. Ini nih a langhter ka duhmi cu Peter le a hawile hna nih Bawi Jesuh nih a chimhmi hna bia kha a taktak ahcun kannih minung Laimi tampi si usalaw a cucu lettama nih cun keimah ngatlai hi tluk kum saupi nga a tlai cangmi zeitindah a ka chimh tiah kan ngai duh men hnga lo. Asinatein Peter nih a thinlung ah a ummi cu Biangaih cu fim pakhat zong a si ti kha a thei tikah a nunnak ah a van i nunpi a tuah taktak tikah cun nga tampi a tlaihnak kha thluachuah a hmuhnak kha kan hmuh khawhmi a si. Nini nang le kei kan sining ah hin van i check hmanh hna usih. Mi biangaimi maw kan si, mi a cawnpiaktu dah kan si ti hi a biapi ngaingaimi a si. Pathian nih ni caan zong ah bia a kan ruah men lai, a ngai duh lomi zong tampi kan um kho ko. Pathian nih kan pawng kan kiangkap mifim hna sinin bia kan ruahmi zong kan um men lai. Sibawi te hna nih ralrin ding ah kan chimhmi zong tampi kan um ko lai. Cucu Pathian nih a kan chimhmi bia kha nifatin te kan nunnak i kan rak ngeih ve ding a biapitnak kha hi Peter le a hawile hna sinin kan hmuh khawhmi a si. Kan Bible chungah nawl ngaimi tampi an um. David a si zong Moses a si zongah Peter te hna zong Pathian bia a ngaimi an si hna i cu bantukin Pathian bia an ngaihnak nih minung nunnak tampi Pathian ṭhawnnak in an rak thlennak kha tampi kan hmuh khawh. Cu nawl a ngaimi, bia a ngaimi kan si maw ti hi pakhat le pakhat kan i check zong hi harh ngaingaimi a si. Bonhoeffer nih cun bia chimmi ah cun zeitindah ti tiah cun Pathian bia zong hi hnakhaw kan ngeih a si ahcun kan ngeih awk a si tiah ti. Pathian nih mifim hna hmang i bia kan ruahmi zong a um lai. Cu bantuk vialte cu kan ngeih hna awk a si tiah a ti. I America ah Tamara zong a rak ṭuan balmi Wilson nih zei bantuk bia dah a chim ti si ahcun hruaitu hnakhaw cu te mipi nih a tum awk a si te chim dawhmi cu hruaitu hna kan hnakhaw cu mipi aw aan tampi kan ngeih awk a sinak zong kha hika zawn zongah hin a langhtermi chungah kan hmuhmi a si. Peter le a hawile hna nih zei bantukin dah an um ti cun Jesuh bia kha an ngaih i cu an ngeihmi chungin cun an lawng kha tithuhnak lei ah an kalpi tikah cun nga tampi an tlaihnak kha kan hmuh. Deuteronomy dal hlei kha caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang riatnak kan zoh a si ahcun nawl ngeih cu thluachuah hmuhnak a sinak zong kha kan hmuhmi a si. Nini Laimi tampi minung kan nunnak ah kan i check kan i zoh ṭhan a si ahcun thluachuah hmuh Pathian nih Pathian thluachuah hmuh hi kan duh dih cio. Asinain nawl ngeih aa tim lomi tampi kan um tawn. Thluachuah lawnglawng hi hmuh peng i Pathian duhnak a zul lomi zong hi kan um ṭheo tawn. Thluachuah kan hmuhnak ding, Bawipa nih hmanmi, Bawipa nih auhmi kan sinak ding ahcun Bawipa nawl ngaih a hauhnak kha cucu Deuteronomy dal 11 caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang riatnak ah kan hmuh khawhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a nun kan zoh zongah a Pa Pathian nawl kha thih tiang a rak ngaihnak zong kha tampi kan hmuh khawh. Kan Baibal ca chungah hin nawl ngeihnak a langhtermi chungah hin Pathian bia kha kan theih i kan zumh i cu kan zumhmi kan nunnak ah Pathian kan ap i Pathian bia kha kan lungtlap cungah kan i ṭial i cuticun nifatin te kan nunnak ah a tuah i kan rak tuah ding zong kha a kan cawnpiak chihmi a si. Nini nang lak i kan nunnak ah tah Bawipa nawl hi zeitluk in dah kan ngeih i Khrihfa upa nawl zeitluk in dah kan ngeih i hruaitu nawl hi zeitluk in dah kan ngeih ti hi pakhat le pakhat kan i check ding ah hin a biapi ngaingaimi a si. Peter le a hawile hna nih cun Jesuh nih cucu tuah u a timi hna kha lungtho tein a tuahmi an si. Cu an tuahnak thawngin cun nga tampi an tlaihnak zong kha kan hmuhmi a si. Cun a palinak ah ngatlai hna hi zei bantukin dah an nun ti kha kan hmuh ṭhan rihmi cu caang riatnak ah kan hmuhmi cu Peter nih toidor nun ngaihnak nei bu tein Jesuh Khrih hmai i a khuk aa bilnak kha kan hmuh. A nunnak vialte ah phorhlawt ruamkainak vialte ṭhumh dih in toidornak he Jesuh hmai i a khuk aa bil kha cucu caang riatnak ah khan kan hmuhmi a si. Nini kan ram kan sining zoh tikah hin kan vawlei cungah thinphan thlalau ding tampi a um. Cu chungah minung kan si bantukin i phorhlawtnak hi tampi a um. I kan vawlei cung sining zoh a si ahcun ram rum ram ṭhawng keimah aa timi ram ah atui COVID-19 an khamh kho rih lo. Keimah tinak nih hin khamhnak a kan pe lai lo. Keimah tinak puar uanthlarnak phorhlawtnak nih hin kan nunnak a khamh kho lai lo. Peter a nunnak kan zoh a si cun Jesuh Khrih ah kun in Bawipa kei cu misual ka si tiah ti. Bawipa kei cu misual ka si tiah a nunnak dihlak bung in Jesuh hmai i a khuk aa bilnak kha caang riatnak ah kan hmuhmi a si. John Ruskin nih cu zei bantukin dah a langhter tiah cun milian nganmi hna kan tahnak hna cu te mi toi ah aa dor ma dor lo tiah kan tah hna ee tiah te. Milian nganmi hna, mi nih milian ngan, mifim tiah ruahmi hna cu aa toidormi a si maw tiah kan tah hna tiah ti. Cun Andrew Murray nih cun toidornak cu amah tein a rami a si lo ti, thlacamnak, zumhnak le tuahsernak in a rak rami a si tiah ti. Toidor kan timi hi mi hmai i va kun le mi hmai khuk va bil lawng kha a si hrimhrim lo. Toidornak kan timi cu thlacamnak in thlacam nun in a rak rami, Pathian kan zumhnak in a chuakmi theitlai, cun kan tuahsernak in thil ṭha kan tuahnak in a rak rami a si kha cucu Andrew Murray zong nih hin a langhtermi chungah kan hmuh khawhmi a si. Cun mithiang Bernard nih cun toidornak cu ti khamhnak i a nu a si tiah ti. Toidornak thinlung ngeih lo a si ahcun kan zumhnak kan zumhnak kan ngeih hnuah toidornak a ra i cu toidornak a rami chung lawnglawng in khamhnak hmuh khawh a sinak kha cucu a langhtermi chungah kan hmuh khawhmi a si. Nini kan nunnak ah hin tah Pathian rian kan ṭuannak ah hin tah toidornak in maw rian a ṭuanmi kan si? Phorhlawt ruamkainak in dah rian a ṭuanmi kan si? Cucu kanmah te kan hal ding ah hin a biapi ngaingai. Vikhat cu conference tuahnak ah hin D.L. Moody nih hin zei bantuk nun in dah aa toidornak a langhter kan ti a si ahcun conference a kaimi vialte an phanat vialte kha an i hngilh karah thiang tein a hnawhpiak dih hna. Cu a hnawhpiak dihmi hna cu hmunphiaktu nih a hmuh tikah a khuaruah a har tuk. Zei ruang ah dah hi thil hi na tuah tiah a ti. Hi kei nih cun Pathian ca i ka tuah khawhmi cu hi te hi si ko tiah a ti. D.L. Moody cu vawlei cungah minthang a si kha ahopaoh nih kan theihmi a si. Baibal kan hmuh ṭhanmi cu aa toidormi kha cawi an si lai ti zong kha kan hmuhmi a si. Pathian rian kan ṭuannak in tah zeitluk in dah kan nun kan ṭhumh? Midang he rian kan ṭuanṭinak ah dah zeitluk in dah kan nun kan ṭhumh ti hi a biapi ngaingai. Kan sining hi zeitluk in dah kan nunnak ah kan langhter i kan sining kan Pathian kan zumhnak kan i toidornak hi midang nih zeitluk in dah a kan hmuh khawh i zeitluk in dah cawn awk tlak kan si ti kha pakhat le pakhat kan i hal ding le kan nunnak kan i check ṭhan ding zongah hin a biapi ngaingaimi a si. Peter le a hawile hna an sining kan zoh a si ahcun Peter hrimhrim kha toidor nun a ngeihnak kha kan hmuh i cu toidornak a ngeihmi cu Jesuh Khrih nih a hmuh tikah cun zei bantukin dah Jesuh nih a vun langhter chih kan ti a si ahcun Baibal ca kan relnak ah kan hmuhmi cu ralṭha tein um na thinphang hlah ṭih hlah tiah tinak kha kan hmuhmi a si. Minung tampi hna nihin ni kan nunnak ah hin ṭihphannak in tampi kan khat. I John C. Maxwell nih ca a Maxwell nih ca a ṭialmi pakhat ah cun zei bantukin dah a langhter tiah cun minung hna nih hin ti zakhat lakah 95 cu ṭihnak in a khatmi kan si tiah a ti. Ṭihnak in a khatmi minung tampi hi nihin ni kan nunnak ah hin hmuh khawh a si. Cun cheuruk cheukhat hi minung hi cheuruk cheukhat kan zoh a si ahcun ṭihnak in a khatmi lawngte an sinak kha a vun langhter chih. A cheukhat cu phaisa ruah phaisa kong ah thinphang thlalau in an um kho. Cun a cheukhat cu ngandamnak ah cancer neih ruangah maw asilole cun nifatin te nunnak ah harsa ngai in rethei ngai in zawtfah ruangah maw cun a cheukhat cu rian kong ah maw a cheukhat cu ni nikhat ah ka rian hi ka ṭum te lai tiah thei in lungre thei ngai i ummi zong kha an um tiah a langhter. Cun zei bantuk dah kan hmuh rih tiah cun fanu fapa cawmnak ca dingah a lungre a thei ngaimi zong kha um khawh a si. Cun innchungkhar khar ah pakhat le pakhat i pehtlaihnak a ṭhat lo ruang zongah nunnak ah hin ṭihnak in rak khah khawh a si. Cun tinhmi khen lo ruang zongah hin ṭihnak in khah khawh a si. Ninin kan vawlei zoh tikah hin ṭihnak chungah ralchiatnak chungah khua a sami tampi kan um hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Peter sinah zei bia dah a chim kan ti a si ahcun ṭih hlah tiah a ti. Nini ah kan pawng kan kiangkap ah zawtfahnak ruangah minung tampi harnak a tongmi tampi an um lai. Sihmanhsehlaw Pathian pakhatnak kan i bochan ding hi sawm kan duhmi hna a si. I voikhat cu Chihuahua timi uico pakhat te kha khualeng ah an zuatmi a um tiah an ti. Cu uico fate cu a leng ah ca an ṭialmi ahcun uico a um i ralring tiah ca kha an langhter. Cu tikah cun mipa pakhat nih capetu pa nih hika zawn i ca an ṭialmi hi uico hi a ngan tuk rua lai tiah a ruah. Sihmanhsehlaw ca va pek tik hna cu uico hmete kha a hmuh. Cu ahcun cu pa nih a timi cu uico a um ralring u tiah a kan ti tikah uico hmete kha a ngan tuk ah a ruah tikah a khuaruah kha a har tuk. Hika zawn te langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun hi kan vawlei cung pi ah COVID-19 kan ṭih tukmi hi Bawipa ca cun a hme tukmi te khi a si ko. Cucu Pathian tu kha kan sawm lengmang ding kha a biapi ngaingaimi a si. Peter kha Jesuh nih ṭih hlah a timi hi nihin ni nang le kei zong kha a kan cah vemi a si. Vawlei cungah zawtfahnak, ngaihchiatnak, hramnak phun tampi a um ko lai. Vawlei kan nun chung paoh cu harnak hi kan pawngah a um zungzal i harnak hi kan chungkhar ah a um zungzal ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih he cun zeizong vialte teitu na si lai ti kha Peter sinah Jesuh nih a chim duhmi kha a si. Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak kan zoh a si ahcun vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Nini kan nunnak zongah hin ṭihnak in a khatmi tampi kan um lai. Khuh zong i ṭih seh, hathio zongah i ṭih seh, aho paoh kha i ṭih seh. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah i nunpi hna usih ti ka duhmi cu kan Bible cu chung kan zoh i tampi Bible kan rel a si ahcun kan Bible cu chungah hin Pathian nih ṭih hlah u tiah a kan timi hi vui 300 leng kan hmu i cu vui 300 leng ahcun ṭih hlah u kan umpi hna tiah a kan ti zungzal. Cun Laimi cu Pathian nih a kan umpimi kan si caah hi bantuk ṭihnung ral phun zakip kan um zongah Pathian tu kha a ṭih deuhmi si hna usih law nifatin te kan nunnak ah Bawipa a sawmmi kan si ding kha hi Bible ca zong nih hin a kan cawnpiakmi a si. Minung kan pum hi zeitluk in dah ṭihnak nih a hrawh kan ti a si ahcun a pakhatnak ah ṭihnak kan ngeih tikah COVID virus 19 atu i COVID-19 kan ṭih tuk tikah zeidah a chuahpi ti si ahcun kan thazaang a der. Thlacam huam lo i pumh huam lomi caah cun zaangder chinchinnak khi a si kho. Kan thazaang a der, cun kan nunnak kha thongtla bantukin hrenmi kan si. Mi le mi zong kha i ṭih viar khi a si. Cun kan nunnak ah zennak zong kha a chuahpi. Zennak ti tikah zeihmanh tuah duh lonak, zeihmanh tuah khawh thil ṭha tuah zong i sumnak ah hman khawh a fawite. Cun zeidah kan hmuh rih tiah cun thachiatnak. Hi bantuk thil kan ton caan ah thachiatnak zong kha hmuh a fawitemi a si. Cun zawtnak zong kha hmuh cotin a fawitemi a si. Sihmanhsehlaw zumhnak kan ngeih a si ahcun zei khi dah cu zumhnak nih cun a chuahpi kan ti a si ahcun hi kan ṭihnak hi thathawnnak ah a chuahpi khawh. Hi kan hi zumhnak kan ngeih a si ahcun kan nunnak ah thil ṭha kan tuahnak ah zalong te kan tuah khawhnak ding khi a hei chuahpi chih. Cun zumhnak kan ngeihmi nih zei khi dah hei chuahpi chih tiah cun kan nunnak ah zennak si loin kan nunnak ah ṭhawnnak hinak in ṭhawng chin in Pathian rian ka ṭuannak dingah tiah ṭhawnnak a chuahpi khawh chinchin. Cun zumhnak kan neih a si cu midang kha thazaang pek thiamnak ah kan hman ding kha a biapi ngaingai fawn. Cun zumhnak kan ngeih a si ahcun Kan pawng kan kiangkap i a sai khawh ṭhih cangmi a zawmi cumpit sawsawh zongah khan COVID-19 si rua lai tiah kan ruahmi hna kha an thinlung damter khawh kha a si. Tuni ah sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih nih Peter sin i a chimmi ṭih hlah tiah a timi kha nini nang lak i kan nunnak zongah hin Pathian he cu zeidah ka ṭih awk a si? Sihmanhsehlaw minung kan si caah nawl ngeih a herh bantukin Pathian nih minung sin i chim a phuantermi hna nawl zong kha kan ngeih kan zulh ve ding kha cucu Baibal zong nih a kan cawnpiakmi a si. Tlangbawi Catholic tlangbawi pakhat nih ca a ṭialmi pakhat ah cun zeitindah a langhter tiah cun vawleicung hi te na nunnak a donghnak ding ruangah hin va ṭih hlah law te sihmanhsehlaw na nunnak a thawknak a um lomi tu kha va ṭih deuh tiah ti. Kan nunnak a dongh ruangah khan ṭih ding kha a um lo tiah ti. Sihmanhsehlaw cu kan nunnak kan nun chung te ah thawktu a si lomi nun tu kha kan ṭih deuh awk a si tiah a ti. Mirang pawl nih phungthluk an ngeihmi pakhat cu zeidah a si tiah cun ṭihnak na ngeihmi kha nangmah ca i chiah ti. Sihmanhsehlaw na ralṭhatnak tu kha midang va hrawm hna law tiah a ti. Cucu an i cawnpiak ning, Mirang hna nih an i cawnpiak ning a si. Nihin ah kannih cu kan ṭihmi thil kha midang kan ṭhih chin thluahmah hna. Kanmah nih kan ṭih hmanh Pathian a sawm pengmi kan si ding kha cucu kan nunnak ah hin kan i nunpi ding ah hin a biapi ngaingaimi a si. Peter nih Jesuh Khrih ṭihphan bu tein a khuk aa bil tikah Jesuh nih ṭih hlah. Nang cu ngatlaitu hmanh si loin mitlaitu ah kan ser lai tiah a tinak kha cu Baibal ca chung i a dotdot tein Johan chung kan rel zongah cucu kan hmuh ṭhiamṭhiammi a si. Nini caan ah sawm kan duhmi hna cu hi bantuk kan pawng kan kiangkap ah thil ṭihnung a um lio caan zongah kan nunnak hin Bawipa tu ṭih hna u sih law kan zumhnak tu kha hram thukpi a bunhmi kan si. A chuhnak lei ah kal chin thluahmah i nifatin te kan nunnak ah kar a hlangmi kan si ding kha a biapi ngaingaimi a si. Hi a donghnak lei ah chim ka duhmi cu a pakhatnak ah Peter le a hawile hna an nunnak ah teiman thluknak an ngeihmi, lungrualnak a pahnihnak lungrualnak an ngeihmi, cun Jesuh Khrih bia an nunnak ah an i nunpi i a nawl a ngaimi an sinak le Pathian rian ah ralṭha tein an ṭuannak kha nihin ni nang le kei zong nih cu nun cu i hrawm ve in a thuhnak lei ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah thuk deuh le sang deuh in kar kan hlannak tu ah cang seh law nifatin te kan nunnak ah thla zong cam deuh usih. Nifatin te kan nunnak ah Pathian bia zong kha tam chin le ṭha chin in a phuang khomi kan si ding le nifatin te kan nunnak ah midang nih cawn awk a tlakmi kan si ding kha thil ṭha tuahnak zong in kar kan hlan ding le kan nunnak ah toidornak he kah hlangmi kan si ding kha tuni ah sawm kan duhmi hna a si. Peter le hawi le an nunnak zongah a thuhnak lei ah an kal tikah thluachuah an hmuh i nga tampi an tlaih bantukin Pathian he hram thukpi in kar hlang i Pathian a zum i nifatin te kan nunnak ah Pathian he pehtlaih nun a ngeimi kan si ahcun Bawipa thluachuah kan co tin ve ko lai ti kha tuni ah tawi tein vun chim ka duhmi a si. A ṭhami ma si ahcun Pathian in thluachuahnak kan pek piak u seh.